Geprek. Baju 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 baju. Sanggar mana ya? Wow. Oh no. Gendangnya jatuh, guys. BB. Jangan dibuang, ntar pecah. Copot ya. Wah, lagi. Nggak ganteng kalau semua. Guys, guys, guys. Tapi lu di mana sih, pindah-pindah mulu dah? Nah, ini kemarin. Aku tahu kemarin. Siapa yang jalan lu ngikut gitu? Ya. Nah, Bang Peri loh, Bang Peri, Abang Arya, Abang. Ya, PND, PND. Subscribe ya, oke. Eh, thank you. Ah, lenje lu. Tadi pemain kendangnya. Mana sih satu lagi jauh? Satunya ketinggalan jauh. Waduh. Jalan. Oh. Woi. Eh, ada lagi.